Poilano sarno lamsoko chini YouTube channel lo. Hingga poilano sungna muchungwa ani koeksan ke sani sinimung kisa rigadi. Angka LTS mothani dikon rojoni kai tabuk sakjora ma LTS mothawa dikon jotoni sai seleng chikon samungno no tangdong kaitoni seleng izabe samung tangidong kai ani bihik tongo koroksa musajuk korongnoi Belana hambai sarno hingga tini to chwngo mano Christmas upolokhe LTS omotha LTS baptism omotha belai no hohom dong ke palilai tongo celebration khai tongo hingge ani sungmu hingge tamoni mo jorawo os jorawo Christmas upolokhe sungsani bororongni thani nung as a dikon rupe nung tamo message no runa muchung ang kha amono sanani muchungo a sungsani borongni thaniwo যে কাইতর অসংসার মনুষ্য রূপ নাওই পৃথিবী ফাইমানি অমন কাইসা কারণ ব হামজাকমানি তংমায়া অসংসারনি বরগনো বস ইয়াক বাইথাং স্নামানি বাগি তে আ বররক কাইতনি কখনায়াঙ্গি বররক যত কাইতনি বিহি নংবৈমান বাগি অসংসার বসাক বাইথাং ফাইমানি amano rugui no songsanni borok no sanamo chungo song phaidi kubui kaitono sinilayano je sungno snamnai sungno taknai sungno murugui tongnai sungno hamjaknai sungno nakarnai sungno khairoknai sungno chubanai chini kaitono phaidi sung khulumlayano karon tamani bage hingkei পৃথিবীও কাইসানো পৃথিবীও খরকসানো যে সঙ্গে স্নামনাই আমনো সং নাইতুকলাই টংলাইও বাক্সাবা চাইয়াওই নুংয়াওই বাক্সাবা সারা জীবন আমতই বলং রগ তাম বাগো হিংকে মুথাংজাংনানি বাগি আমতই খাই সারা জীবন ধ্যান খাই টংলাইদাই गोबांमा बरक नो टंग बाहाय ताम बागै there is salvation banani bagi kintu as salvation kha ekmatro jisu simise rimano phaidi ang koinai osungsani bororong thanio jotono sikla charai okra jotono phaidi jisuni thanio sung thansa baksa jisuno chung khulumlayano a Christmas ni salo amono ani kok samani kai amono jotono thanio nang o kaitoni okotoma kahamnang sawo je jisuni thani chung jotono phailayoi jisu sungno saiklang mane okogno chung muitu khlayano je second coming dewaisa bo phainai osungsarno osungsaro bo dewaisa phainai waisa to phaika kintu second coming jokon phaibrung nakai je bono বিশ্বাস khlainai bonono tisaitlangna bagai sukno hawo tisai telangna bagai bo phainai aprung kaite khairokma tonglak kaitoni te khairokma tonglak amani bagai no sawo mathai simani kothama kaham 11 ni 25 je kothang tongsani je jisuno বিশ্বাস khlainai borok bo thuifano thangnai amani bagai no phaidi ang koinamu chungo osungsani o hayungni borok no jotono jisuni thani phainan bagai jisuno je বিশ্বাস khlainai kothang tongsani bo thuifano thangnai amani bagai no duita kaitor sungnogo bible bisingti klai je jisuno বিশ্বাস klayang kai bini tongthaing kha honi kundor je jisuno বিশ্বাস klayang kai honi kundoro ma thangnai je jisuno বিশ্বাস khlainai kai bo mol brum brum tongthayo kaitor bai thangloi ma tongoi nai ka amoni bagai no osungsani borok no koyo tini ni Christmas ni salo phaidi osungsani borok sungjotono jisu ni thani phailayano jisu se muthangna hinai sung khulumlayano nga klai sung jotono chini sumsok nakarjak bainai chini chaya babakno nakarjak bainai kaitoni khairokma o sung bam sajaknai amono ani osungsani hayungni borong thani kokkosanmu Belana hambai hingga sarno hingga
Happy Christmas, sir. Te ni family no Happy Christmas ni wish yang ya pharo belai na hambai.